Tama kain phaimani. Ana man naitok na phaimani. Ni naman naitok na phaimani. Mada mangkha. Tada no khanam. Tada khatang ni nama no. Belai de khatang. Kafala kerei buma baitong nani tini obono shawi khnarika o Cherai. Bumana naitung na bagai hor jorawo saijong no Phaikha Ampi hatiwo buma no denok no hai hini buma bai mada malai na hini bumani mungkha bonopoti deproma bini kami tini korbong tilamura korbong kami no bini kami phiaba tini bini sajla no shawi Kalangwi Thangkha bo bini chela tai khorokcha chalabai hindi wala chalabai ang thangnai phiaba nang nogo no tongdi nogo chama hai machaglak nogo tongma hai matonglak hini no tini sajla na shawi kalangmani o bonopoti deproma tam hingke o sajla bo o kogrok no shawi khnarika kokthum thumnai koktoma thumnai rokni baskango tam hingke bonotini Ampi hatiwo saijong no buma no naitukna hini phaimani lukurok nugui shungka nang biango thangnai tini saijong obahaike biangni Phaikha hini sungjak furoka bo shawi khnarika bini buma no naitukna phaimani bini buma bai malaya khubo bini buma bai malaya sak tini nogo kifilgla khini no tini kokthum thumnai koktoma thumnai rokno shawi khnarimani aboni yagulo bini bufa hinjaknai kajirai koloi bobo haine tini sajlana naitugui phaimani yakulo mangkha Ampi hatiwo obode ongkha tini o Cherai khorokchani kapal tam kapal ba mangkha botini bosok khasi jakong khana o buma hinjaknai bonopoti deproma tam hungke tini sajlano bujogui sawi Kalangwi Thangkha nang nogo machama hai machaglak nogo matongma hai matonglak aro nang ani loge wa thangke o hindi wala bai bujagi mano tokjagi mano nang nogo no tongdi hini shawi Kalangwi Thangma rokno shawi khnarika kokthum thumnai koktoma thumnai rokno tini sajla hinjaknai saijong no botini buisomoni kami amsaini himui Ampi hatiwo bumana naitukna hini phaimani obono belaino wanama singcha tini sajla hinjaknai ma krei bufa krei bahaisi tongmanai haike batini buma krei nogo tongtirei boba haike tongkhana haike tini o buma hinjaknai wan sogide naikhana o sajla tamong tongkhana o sajla bonona da naitukkhana wada wan sokna o bonopoti deproma tamo hungke tini bakha sakalde ongma kalaikha o bonopotini sajla no wan sogyai taika sajla bai thangma rok o bonopotini sajla khorokcha tini Ampi hatiwo phai lukurokni thani yapa phel horjak lukurokni thani saijo san horjak au lukurok jing mo hai Cherai rokno hayakeba mo hai sajla rokno teiwaisa bumani yago kifili diri mano tamung ketini bo o bonopoti deproma hindi wala rok bai khari thangjak tini sajla no shawi khnarika ha taman sala nogo masa mahai masa yang na hindi Kalangkha nogo masa mahai masa yang na tai kunu jaga raw thangnai raw de ni sano no kami raw thangnai raw no tai kunu saya no haikya no ang phaini raw de ni sagani nama tama sai kalang ba hungka ta phaini na aru bujak phal mang ni sau bujak phal mang ni sau na haikya no orla tama khain phaimen tabo tama khain phaimani ana man naitok na phaimani ni naman naitok na phaimani mada mangkha tada no khanam tada khatang ni nama no belai de khatang horao tada khatang salsu rong tongkhani nama no ko kring mani angsia belai khatang ma horao nung tada kap kabuna ni nama na khatang mani haikya nung tabo sabai thu baba bai ni baba bai de thu